Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg cov los koom nrog mloog txhua tus sawv daws. Hnub no hli ntiaj teb yog zwj thaj 25 lub 6 hlis xyoo 2019. Hnub no kuv los tham txog rau xov xwm uas yog muaj ob tug me nyuam Hmoob nyob rau ntawm xeev Has Zas teb chaws Nyab Laj tau mus da ib lub pas tauv hluav taws xob tau ua rau nkawd poob dej tag sim neej. Hnub 24 lub 6 hlis xyoo 2019, raws li lub chav pab cawm nyob rau ntawm Viaj Miam Vas xeev Has Zas kuj yog tau qhia paub tias lub tuam txhab no yeej yog tau mus saib txog rau vaj tsev ntawm ob tug me nyuam yaus tau raug poob dej thaum nkawd mus da rau lub pas dej tauv hluav taws xob ntawm xeev Has Zas. Ob tug me nyuam Hmoob uas yog mus da dej poob rau lub pas dej hluav taws xob tag sim neej zaum no, ib tug npe Nyab Laj hu tias Vwm Thim Xeev, tej zaum npe Hmoob yuav hu tias Yeeb Xeem Vwj yug xyoo 2009. Ho ib tug npe Nyab Laj hu tias Vwm Thim Mim, tej zaum npe Hmoob yuav hu tias Mim Xeem Vwj yug xyoo 2006. Zaum no ob lub cev ntawm ob tug me nyuam yaus kuj yog tau lub zos pab cawm mus nrhiav pom nyob rau thaum sawv ntxov hnub 24 lub 6 hlis xyoo 2019. Ua ntej ntawd hnub 22 lub 6 hlis xyoo 2019, ob tug me nyuam Yeeb thiab Mim no kuj yog nkawd puav leej nyob rau ntawm lub zos Npam Cuav xav Xiv Kaiv, Viaj Miam Vas xeev Has Zas, nkawd tau sib yaum mus da rau lub pas tauv hluav taws xob nyob rau ntawm xeev Has Zas. Tom qab ntawd nkawd ob leeg kuj yog puav leej tau raug dej tshoob thiab ploj lawm. Tom qab pom txog rau cov xov xwm tshaj tawm, nom tswv nyob rau ntawm lawv zej zog kuj yog tau xa cov tsheb mus hauv dej pab nrhiav txog rau ob tug me nyuam Hmoob no. Txog rau thaum sawv ntxov hnub 24 lub 6 hlis xyoo 2019, lawv kuj yog npog tau ob tug me nyuam yaus no lub cev, tiam sis nkawd kuj yeej yog tau tag sim neej lawm. Zaum no ib lub tuam txhab pab cawm nyob rau ntawm Viaj Miam Vas xeev Has Zas kuj yog tau pab cuam rau vaj tsev ntawm kwv tij Hmoob uas yog muaj ob tug me nyuam poob dej zaum no yog 8.4 roob nyiaj Viaj Nam los yog 8.4 lab nyiaj Viaj Nam. Pauv ua nyiaj Amelikas tej zaum yuav ze li 350 nyiaj Amelikas. Xov xwm uas yog ob tug me nyuam Hmoob mus da pas tauv hluav taws xob poob dej tag sim neej kuv tsuas tham los tso tseg li xwb. Ua tsaug rau cov phooj ywg los koom nrog mloog sawv daws.